ingin bertanya mengenai salat qabliyah subuh, Pak Ustaz. Qabliyah subuh. Salat sunat rawatib, qabliyah subuh. Apa benar salat sunat qabliyah subuh tidak dibolehkan selepas iqamah? Iqamah maknanya qamat. Bagaimana sekiranya agak terlambat bangun, contoh waktu subuh jam 6, tetapi terjaga 6:30 pagi? Apakah salat qabliyah subuh tidak lagi dibolehkan, Ustaz? Bagus pertanyaannya. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Salat sunat qabliyah subuh adalah salat sunat yang sangat digalakkan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sehingga ketika musafir pun beliau tak pernah tinggalkan salat sunat qabliyah subuh. Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, 2 rakaat qabliyah subuh nilainya adalah lebih baik daripada apa yang terdapat di antara langit dan bumi. Allahu Akbar. Tapi memang benar ada larangan dari Nabi. Apa larangan dari Nabi? Bila kamu datang ke masjid dan kamu masuk masjid, lalu Bilal qamat atau iqamah, kata Nabi, jangan kamu lakukan salat sunat lagi. Jangan lakukan salat sunat qabliyah bila sudah qamat. Sebab ketika itu imam sudah akan memulai salat fardu. Tak kiralah subuh, zuhur, asar, maghrib, isya. Qamat menunjukkan salat fardu sudah mula akan dipimpin oleh imam. Nabi larang. Tapi larangan ini khas untuk orang-orang yang datang ke masjid, yang ingin salat berjamaah. Sebab imam sudah berada di depan. Orang sudah aturkan saf. Berbeda dengan halnya dengan orang yang ada di rumah. Kaum ibu yang salat di rumah tidak tertakluk dengan larangan itu. Larangan itu khas untuk orang yang salat berjamaah di masjid. Apalagi kalau bangunnya terlambat. Setengah jam yang lalu orang dah salat subuh. Kita baru terjaga. Makan masa 10-15 minit pula masuk tandas. Buang air, ambil uduk. Untuk kita tetap digalakkan supaya buat qabliyah subuh sebelum salat subuh. Dalam satu riwayat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ketika balik dari peperangan, beliau merasa sangat letih malam itu. Lalu beliau berkata kepada Bilal bin Rabah, tukang azan Nabi, yang ketika itu bersama baginda, "Wahai Bilal, andai kata engkau dapati aku terlambat bangun karena terlalu letih, tolong bangunkan ya. Tolong bangunkan aku untuk salat subuh." Apa yang terjadi? Memang betul baginda Rasul lambat bangun. Bilal pun lambat bangun setelah matahari terbit. Mungkin jam 8, mungkin jam 9. Ini di padang pasir.
Malah Rasul yang bangunkan Bilal. Setelah mereka membersihkan diri, wudu atau tayamum, Bilal disuruh oleh baginda agar azan di padang pasir. Sudah azan, mereka lakukan qabliyah subuh lebih dahulu. Kemudian qamat. Setelah qamat baru mereka salat subuh berjamaah. Ini memberi isyarat salat sunat qabliyah subuh atau salat sunat qabliyah, mana-mana salat fardu digalakkan walaupun kita bangun terlambat. Dalam hal ini Ustaz tidak setuju dengan pandangan yang mengatakan bahawa orang yang berada di rumah salatnya terhadap qabliyah subuh tak perlu apabila mereka salat. Sebab setelah azan lebih kurang 5, 7, 10 minit akan qamat. Dan qamat itu bukan hanya untuk orang dalam masjid, tapi juga untuk orang-orang yang di luar masjid. Nah, Ustaz tidak setuju dengan pandangan itu. Kita tetap digalakkan berdasarkan dalil-dalil yang telah kita sampaikan tadi. Soalan berikutnya, Pak Ustaz, seorang ibu berdoa agar Allah lindungi anaknya. Ibu tersebut berdoa agar Allah lindungi anaknya, agar Allah pelihara anaknya, sambil membaca ayat 173 dari surat Ali Imran. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Cukuplah Allah sebagai pelindung. Dan Allah adalah sebaik-baik pelindung. Ibu tersebut buat salat hajat, kemudian berdoa untuk keselamatan anaknya dengan membaca ayat di atas. Boleh tak Pak Ustaz? Hadirin dan hadirat, mendoakan keselamatan anak-anak adalah sangat dianjurkan oleh agama. Semua ibu bapa yang normal mesti mendoakan anak-anak dan cucu cicitnya agar selamat, agar berjaya. Oleh sebab itu, tidak salah sama ada kita berdoa atau kita buat salat hajat dahulu, karena hajat kita mohon agar Allah pelihara dan jaga anak kita, sesuatu yang sangat digalakkan oleh agama. Sama ada diawali dengan salat hajat atau tidak, memang sangat digalakkan. Apakah kita mohon dengan menyebut setiap anak atau secara jamak keseluruhannya? Semuanya dibolehkan. Apalagi ada riwayat yang mengatakan, sebagaimana yang kita ceritakan tentang Nabi Ibrahim tadi, ada versi lain. Begitu malaikat Jibril menawarkan, engkau sebentar lagi akan dilempar ke dalam api oleh Raja Namrud. Kau perlu pertolonganku, kata Jibril. Jawab Nabi Ibrahim, tidak.
Mengapa aku mesti minta pertolongan kepadamu? Engkau makhluk, aku juga makhluk. Aku hanya akan minta kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini dalam versi lain. Lalu Nabi Ibrahim pun baca ayat tadi. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ada tambahan lagi, ni'mal maula wa ni'man nasir. Cukuplah Allah yang akan memelihara aku. Dan Allah adalah sebaik-baik pelindung. Dengan bacaan tersebut, Allah arahkan api supaya dingin dan selamatkan Ibrahim. Ya nar, kuni bardaw wa salaman ala Ibrahim. Begitu juga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam satu riwayat, ketika beliau dikejar oleh orang-orang kafir Quraisy Makkah untuk dibunuh, baginda lari ke padang pasir. Lagi-lagi yang beliau baca, hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Sama dengan bacaan Nabi Ibrahim. Oleh sebab itu, apabila kita ingin mendapat perlindungan terhadap diri kita, keluarga kita, anak-anak, cucu cicit kita, tidak ada salahnya kita baca banyak-banyak ayat tersebut. Sebab Allah adalah sebaik-baik penolong dan pelindung.